Gagauziyada var çok gözäl yaşamak erleri. Ana tarafım programasında annadacez sizä Gaydar küüyü için. Bu küüyün istoriyası çekiler taa 18-inci asirdän. O zaman burayı başladılar gelmää göçmennär. Ofiţial sızıntılarında ilk sefer Gaydar küüyü için yazdılar 1806-ncı yılda. Sayılêr, ani Gaydar küüyün adı çekiler arap dilindän. Bizim Gaydar küüyü kurulmuş 1805-inci yılda. Aydar küüyünün adını koymuşlar, çevirilmä arap dilindän aslan, лев rus dilindä. Bizim küüyü koymuşlar Aydar. Adı o gündän dä kalmış. Legenda var pek çok, küüyün adı neçin imenno Aydar. Bizim babu, var nicä söleyim bir istoriya, 1901 duuması. Babu ölä söledi. Bizim küüyün koymuşlar adını Aydar. Neçin ona taligalar annamışlar, neredä konmaa, angı küüdä koymaa. İ giderlär, giderlär, biraz durêrlar. Bu kim orada çorbacıymış ondan, demiş, ayda, ayda, tabii, ayda, ayda, ayda. Da mol o ayda, Aydar kalmış o laftan. Var bölä dä istoriya, var türlü-türlü çok istoriyalar var. No büünkü günä görä samıı dooru te bu aslan, bizim küüyün adı Lev. Levdan kalma Aydar. Bu erdä gösteriler bizim küüyün istoriya, gösteriler elementleri. Burada durêr bir pınar, Karşı pınarı. Bu alizdän var bizim pınar küüyün kenarında, o karşıda bulunêr. Da söleerlär ona, ani kızlar eveldän gidermişlär orayı karşıya buluşmaa kendi sevgililerinnän. Suya gidermişlär buluşmaa deyni. Onun için var türkü dä konmuş Karşı pınarı. Taa öteyä dooru bizdä durêr taliga. O zaman bu taliga, bilä taligalarda hepsicii işlerini yaparmışlar. Kırdan ne var, onnarı getirmää, düünnerdä çiizi götürmää. Onun için taligayı da koyduk. Taa ileri gençlär gidermişlär buluşmaa kendi sevgililerinnän Karşı pınarına. A şindiki vakıtta gelerlär te bu skemneyä oturup annaşmaa. Bu instaläţiyanın adı "Bän beenerim Aydarı". Taa öteyä dooru durêr bir bidon. Bir parça vakıt bizim küüdä kaymak satırmışlar, yapırmışlar da götürürmüşlär taa Odesaya kaymakları bidonnarlan. Hepsicii uuraşırmışlar onunnan. Var nasıl sölemää, deyni, ani herbir evdä poçti vardı inek, süt. Taa öteyä dooru bir sepet durêr. Genä o annadêr, ani bizim küüdä insannar pek işçiymişlär. Da onun için любой iştän tutunurmuşlar. O zaman suan pek bakırmışlar, çernuşka büüdürmüşlär, suan toomu. Taa öteyä dooru durêr düzen. 1980-inci yıllarda bizim küüdä herbir ayledä dururmuş te bölä düzen dä insannar dokurmuşlar kilim. O kilimneri satırmışlar, parasından da düzürmüşlär ev, oynarmışlar düünneri. Evelki vakıttan bizim kalmıştı kilim dokumaa bizim küüyümüz. Küü bütün insan, herbir evdä, başta herbir evdä vardı kilim düzen, insan dokardı. Kilimniklär satardılar. O paraylan düün yapardılar, evlär düzärdilär. İsteeriz genişletmää kilim dokumaa. Orada şindi iki insan işleer. İsteeriz bir asoţiaţiya yapmaa da zeedelemää kilimcileri. Neçin var çok büük spros, çoyu isteer kilim almaa. Gaydar küüyündä, kilim ţehindä bizi bir sürpriz beklärdi. Biz gördük, ani bu düzendä büün kilim dokêrlar bütün ayledän karılar. Burada çalışêr Elena İvanovna Çoban. O üüretti hem kendi kızını, hem unukasını, hem unukasının kızını da kilim dokumaa. Onnar şindi bunu sizä göstererlär. Bizdän benim babam ihtärdıkana, onnar da dokuyarmışlar, ama ozaman taa onnar dokuyarmışlar peşkir, materiya dokuyarmışlar. O materiyalardan da yaparmışlar ruba uşaklara. A sora bizim mamularımız, mamum benim teyzä Lübov İliniçna, o da uje, o da dokuyardı peşkir. A sora başladılar kilimcilii aydamaa. Onnardan da biz üürendik. Ama o vakıtlar pek para, nesoy insan gidärdi трудодень, yapardılar da az para gelärdi. Ama zatrat da olardı semyada. Da onun için insan dokuyardı kilim da götürärdilär satmaa Komrada, Bolgrada götürärdilär, Tiraspolä götürärdilär, Benderä satardılar, ondan evin zatratlarını kapardılar. Hem dä ev yapardılar, uşaklara düün yapardılar. Bölä. Eveldän öleymiş. Şindi biz dä savaşêrız enidän çıkarmaa. Bir parça ara biraz yok oldu bizim kilimnärimiz. İnsan başladı kazanca gitmää, orayı-burayı. Şindi savaşêrız uje возрождать etmää bu tradiţiyaları. Ani görünsün, neylän bizim insan заниматься olarmış. Hem dä neylän çıkarmışlar üzä bu bizim Aydar küüyü, славиться olarmış. Ona deermişlär ileri, deerdilär dä biz dä, Малая Одесса. Neçin deyni bizim buradan insan alardı kilimneri dä götürärdilär Odesaya da, oradan alardılar, diiştirärdilär, orada taa ucuzdu, diiştirärdilär ayakkabı uşaklara, ruba uşaklara alardılar, materiya, materiyadan da dikärdilär. Da bölä, ani onun için славиться olardı bizim küü. Bundan pek çok. Bizim küüdä herbir evdä vardı stanok. Herbir evdä. Düzen dä uşaklar üürenärdilär, taa küçüktän, taa 9-10 yaşından uşaklar üürenärdilär da dokuyardılar bölä. Duuduunnan nicä deerlär, kız duudu, kız kundakta, çeyiz sandıkta. Da onun için çekedärdilär dä taa baştan palasını, döşek, yorgan, hepsicii olardılar stanokta yapılı, düzendä yapılı. Kilimnär dä o vakıt öleydi, sora geçti, oldu taa качественный, bölä stanoklarda uje. Şindi biz yapêrız suvenirçiki. Küçücük suvenirlär. Turistlär geldiynän isteerlär kendi memleketinä götürmää bir suvenir bişey. Alêrlar, angısı taa küçük, angısı taa büük. Sora festivalä çıkarêrız birazcık. Genä orada da turisti var çok. Alêrlar da götürerlär. El işi pek zengin gibi sayılêr. Onuştan turistlär dä savaşêrlar almaa. Yabancı küülerdän insannar gelerlär. Onnar da isteerlär bizim kilimnerdän görmää. Beki daje örnek dä alêrlar. Festival yıl-yıldan olêr taa gözäl, taa şıralı. Geler pek çok, toplanêr insan. Bizim küüdä var çok gözäl kilimnär, var muzey, kilimin muzeyi. Neredä bizim dokucukalar işleerlär, şindi dä yapêrlar çok kilimcik. Hem dä uşaklara göstererlär master-klass, nicä dokulêr bizim kilimnär. Biz burada savaşêrız, kendimiz ilkin çekettik dä, sora savaşêrız üüretmää uşakları, gençleri, bilsinnär ötää dooru, neylän bizim dedelerimiz, babularımız taa eveldän neylän çalışarmışlar, bölä gözäl işleri çıkararmışlar başa. Bän dä üürendim bu iştä yapmaa, işlemää. Şindi üürederim onnardan, onnar da unudulmasın bizim istoriyamız. Bekim nezamansa çekedecez gene büük kilim yapmaa, küçük kilimcik. A uşaklar da havezlän gelerlär, onnar hergün gelerlär. Varınca biz gene gelecez, deerim, gelin gene. Onnar severlär buraya gelmää. Hem çok geler sekiz uşak, a ölä taa eni dä var. Onnar gelerlär, bir gün gelerlär, üürenerlär, sora biraz olmêêr, onnar da gelmää, sora enidän gelerlär. Bu işi pek severim. Kendim resimnär çıkarêrım, kletoçkacık koyêrsın, onnar başka türlü yakışmêêr dokumaa. Açan aylak vakıdım var, gelerim buraya, üürenerim dokumaa kilim. Taa ileri babu dokardı kilim, mamu, şindi bän üürenerim dokumaa kilim. Мне очень нравится заниматься станком и делать разные искусства из ниток. Делала подставку под вазу. И ещё делала подставку для косметички. И делала подставку для мягких игрушек. Я хочу сделать мягкое одеяльце для своих маленьких игрушек. Gaydar küüyündä var kendi muzeyi. Burada toplu 1600 eksponat. Hepsi onnar açıklêêrlar, neylän yaşarmışlar gagauzlar taa eveldän. Burada var eksponatlar guda dokuması için, burada var eksponatlar pala dokuması için hem başka türlü giimnär, milli giimneri. Herbir turist, angısı isteyecek gelmää Gaydar küüyündä, var nicä gelsin muzeyä hem görsün, ne burada toplu. Bizim muzey kuruldu 2013-üncü yılda. Ama onun öncä 2 yıl bän şkolada işleerim, uçitel. Da isteerdim yapmaa bir muzeycik, küçük şkolada, açan geleceklär открытые уроки, seminarı da, ani annatsınnar uşaklar nemetskiydä avadannıklar için, ne ani kullanmışlar bizim gagauzlar. Ama sora, açan biz çekettik o 2 yılın içindä toplamaa, da oldu çok eksponat. İlya Georgieviç bizä karşı çıktı da yaptı bizä bir gözäl pomeşçeniye, tertipledilär. Da o zaman bizdä 350 eksponattı. Var nasıl sölemää, bizim muzeyimiz bol-bol burada erleştiydi. Ama şindi bu yıla görä, uje 10 yıl nasıl biz açıldık. Bizdä oldu 1600 eksponat. Onun için biraz zorlaştırêr onnarı hepsicini göstermää gözälliini. Bizdä burada var çok eksponat, neylän zanaatlanırmışlar gagauzlar, nasıl yaşarmışlar, ne giyermişlär. Onun için uşaklara deyni o pek lääzımnı bir iş. Onnar uroklarda, derslerdä gelilär, история гагаузского народа, традиции, gelilär, görerlär, okuyêrlar orada türlü raskazları da, ona görä gelip tä sorêrlar, ne yaparmışlar bunnan, nasıl kullanırmışlar onu. Biz uşaklara annadêrız. Onun için muzey herbir küüdä lääzım olsun. Bän sayêrım, ani uşaklar görsünnär, nicä zorlukta yaşamışlar onnan anaları, bobaları, babuları. Nasıl yokmuş onnan elindä ölä varlıklar, nasıl şindi var. Onun için muzey lääzım. Herbir turist, angısı gelecek Gaydar küüyünä, var nicä gelsin muzeyä hem üürensin, nicä eveldän pala dokuyardılar. Burada var bölä bir unikal eksponat, nicä çözgü. Eveldän burada çözürmüşlär kilimnerä deyni erişleri. O erişleri çözürmüşlär, ne kadar metra lääzım kilimä görä. Da sora sarıp onnarı sincerä, da ondan sora koyurmuşlar düzenä. Da düzendä uje dokuyêrlar, ne kadar lääzım onnara kilim. Hem iştän bän söleerim, bizim insan çalışkın insan. Onnar işsiz durmêêrlar. Taa çok çalışêrlar küüyü gözelletmää, zenginnetmää kendi evini. Onun için dä bän dä sevinerim, bizim insan ölä çalışkıcı, çalışıcı. O beterä dä bizim küü yavaş-yavaş kalkınêr. Bän dä isteerim sölemää saa olun insana, onnar da bizim küüyünnän barabar biz savaşêrız kaldırmaa küüyü. Gaydar küüyündä var çok becerikli usta, angıları çalışêrlar yapmaa türlü el işlerini, ki insannara fayda getirmää hem kendi küüyünü andırmaa. Bölä bir ustaylan biz sizi büün tanıştıracez. Georgiy Nikolaeviç, saa olasınız, ani beklärdiniz bizi, hem dä var nicä annadasınız hepsi insannara, neylän zanaatlanêrsınız, neçin seversiniz kendi zanaatınızı. Benim bobam popazdı. Rahmetli oldu. O becerärdi любой işi. И bän dä, beki, скажем как, гены наши передаваться oldu da bän на старости лет bän aldım bu isteyi, zanaatı. Daykalarım ustaydılar. Onnardan biraz şükür nesettim canım. Angı işleri yapêrsınız? Te masa, stulçik, sofra. Savaşêrım, birazçık ne nasıl görerim, ne nasıl işleerim. Birazcık kendi kafamı koşêrım, ani ne soysa yapmaa, onda tovarnıy vid lääzım olsun. Servis, nicä türklär deer. Главный сервис. Da savaşêrım yapmaa ölä, ani insan raat olsun almaa onu. Bölä iş yapmaa, ani sän hem ürektän istäyäsin. Ölä prosto лишь бы ne istäsin, onunnan olmêêr. Складываться oluyor. Açılıyor. Bu da hep bölä. Спинка. Buradan складываться oluyor. Aldın da gittin. Bu tabletkalar da hep yayılêr, toplanêr. Bän yapêrım zagotovka. Sora çekip toplamaa onnarı. Şindi bir skameyka çeketmeyecän toplamaa. Lääzım yapasın üç-dört skameyka, zagotovka da, скажем, если zagotovkalar hazır varsa, в течение дня, полного дня рабочего, yani, dört skameyka çıkınca yapayım. Если hazırsa, скажем, zagotovkalar. İşte bu masada hep ölä складываться olêr. Bunnar цветочник. Garşoklan da içinä koymaa. Ya, bu skameykalar genä складываться olêr. Ya, tombarlak masa deer bu rabot. Ya, bunu skattan, tekerlektän yaptım canım yani. Ya, onda oturdum da, taa amortizaţiyası da. Te bu fıçı dogasından. Fıçıyı daattım da topladım, yaptım bundan. O на колёсиках. Сверлильный станок yaptım kendimä, токарный станок. Georgiy Nikolaeviç Çılak yapêr hem masaları, hem skaunnarı, hem bölä uygun işleri. Onnarlan sizä herzaman olacek uygun dinnenmää iştän sora. Onnarı var nicä koymaa hem içerdä, hem dışarda. İnsana da olsun biraz gelinnik, kolay olsun da insan da sevinsin bu yaşamaa, kaçmasın küüdän, dursun küüdä, savaşêrız hepsini yapmaa. Bitki yıllar taa çok savaşêrız turizma biz isteeriz girmää, taa çok turizm için çalışêrız. Deermeni dä düzdük. Deermen основаться oldu 1894-cü yılda. Onu getirmişlär burayı, koymuşlar fundamentini, hepsicini koyarmışlar işlär 1894-cü yılda. Bu lüzgerdä döner. Açan var islää lüzgär, te bu deermen işleer ozaman. O vakıtlar yaparmışlar. Bu daje o vakıtlar kurtarmış çok. Daje kolhozda svetlär açan yokmuş, üüdärmişlär te burada. Da verirmişlär nestää, potmarcıklara un yaparmışlar, именно te buradan da kurtarırmışlar malları. Bän tutêrım aklımda taa küçüktän nicä bu işlärdi. Burada deermenci işlärdi kruglый, bütün sutka. Açan lüzgär var, işleer, açan lüzgär yok, ozaman giderdi. A varsa lüzgär, gecä dä işlärdi. İki kaya, bu taa büük, bu taa küçük, te bunnar ikisi dä işlärdilär te. Benim bobam burada işledi. Anatarlar açan o deermenci ölmää deyni verdi çocuklarına da, o demiş ölä, ani, gidin dä verin çancı Lambuya, benim sokakça, demiş, siz hep o işlämeyeceniz, çocuum. Onnar traktorist, nestää, короче, da verdilär. Da o işledi bir 20 yıl kadar, benim bobam burada işledi. Bu deermendä. Hepsicii te bu sisteması, hepsicii aaçtan. Şesternalar da hepsi aaçtan. Te ölä o vakıtlar nicä koymuşlar da işlemiş. Büün dä işleer deermen. yaşêêrız pek gözäl küüdä. Biz beeneriz bizim küüyümüzü. Da isteeriz, ani o ilerlesin ötää dooru. Ani bizim uşaklar bir erä gitmesinnär, ani hepsi bilsinnär bizim kulturamızı, bizim paalı adetlerimizi. Da onuştan biz isteeriz, ani küü ilerlesin herbir taraftan. Hem soţial tarafından, hem ekonomik tarafından, ama ilk seri biz isteeriz, ani o ilerlesin kultura tarafından. Neçin deyni o pek zengin, o bizim en büük zenginniimiz, angısını biz lääzım koruyalım, angısını biz lääzım gösterelim bizim uşaklara. Da ötää dooru bu adetlär kalsınnar bizim küüdä, da ozaman biz yakışêr söleyelim, ani bizim küü yaşayacek ötää dooru da. Eveldän taa bizim Aydar pek знаменитый muzıkantlardan, biz, nicä demää, bizim Aydar hepsi почти basar muzıkantlık tarafından. Çalêrım hem estradnıy, hem çalêrım narodnıy. Hep isteerim, ani olsun bizim orkestrin kendi türküleri. Poka saalıım var, savaşêrım ilerletmää, olsun kendi türkülerimiz. Bizdä hepsi muzıkant. Bobamız, batüm, kardaşım, bän, küçük kardaşım, hepsimiz biz akordeonnan, davullan, trubaylan, garmoşkada, hepsi свои инструменты. Biz onu çekettirdik küüdä, var nicä demää, benim bobam ilk muzıkant küüdä. Yançu Nestor İvanoviç, первый музыкант в селе. После него biz çekettik, bizi üüretti, batü üüretti trubaç, kardaşım akordeonnan, bän davulcu. Biz çaldık küüdä, düünnerdä. Nu, nicä deerlär, batü burada руководитель духового оркестра. Dom kultura burada işledi, bu dom kulturada, duhovой orkestrada. Şindi çeketti bizdä enidän, как бы, kabeldiydi bizim muzıkantlar, batü üüretti pek çok muzıkant. Hepsi, как бы, уже geçindilär, neslär dä. Şindi eni bizdä açıldı te bu koraf. Geldik, topladı, İlya Georgieviç topladı eni, neslär, orkestr. Da çekettik şindi bunu, как бы, новый. Bu Aydarda ne kadar muzıkant vardı. Ölä bir dä küüdä yoktu o kadar muzıkant. Nu, kaldık pek az. Şindi gelerlär Çadırdan, küüdän dä, bizdän dä var biraz. Nu, çalışêrız küüyü biraz kaldırmaa yukarı. Ani olsun kultura. Biz şindi çekettik, 3 yıl oldu, nicä neslär заниматься olêrız. Te bizdä orkestrda, orkestr burada belli, hepsi, truba da, akordeon da, davul da, yonka da, hepsi. Şindi bu eni. Lääzım ölä yapmaa, ani insanı nesoy getirmää geeri, da yaşasınnar, kalsınnar, kazansınnar burada. Te onnar уже savaşêrız biz genä barabar, düşünüp tä nesoy yapmaa. Te bu zadaça bizdä ötää dooru, ani insana açmaa iş, da insan gelsin burayı, çalışsın, kazansın burada erindä, topraanda. Aydar küüyümüz bizim anılêr akıllı, fikirli, saburlu, üüsek uurda anılmış insannarlan, angıları brakmışlar derin izleri bizim istoriyamızda, zaman yolumuzda. Hem şindiyädän savaşêrız ilerletmää, göstermää, genişletmää bilgilerimizi, savaşêrız büünkü günä görä kullanmaa eni tehnologiyaları, olmaa önündä. Nicä bizim küüyün adı da ölä, Haydar, ilerdä gidän, ilerdän gidän gibi çalışêrız da gerçekleriz türlü regional uurunda iniţiativalar, türlü proektlär. Elbetki, ilk isteerim şükür etmää, ani gagauz olmuşum da gagauzluumuzu savaşêrız korumaa. Katılêrız proektlara, neredä gagauz dilimiz lääzım ilerlesin. Çok severim kendi dilimi. Küçüklüktän kaldı ölä bir sevgi benim aramda. Deyecez, nesillerimizin arasında, aylemizdä vardı büük saygı götürmää bizim dilimizä. O bendä kaldı. Ölä bir ateşçik, angısını bän hiç söndürmeerim kendi kalbimdä, kendi serţemdä. Onu bän götürerim herbir evlat boyundan öbür evlat boyuna, kim geler bana üüredicilär, bän onnarı savaşêrım üüretmää, ani onnarı hepsicii olmayacek yazıcı, hepsicii olmayacek avukat, hepsi olmayacek doktor, ama onnar hepsicii lääzım kalsınnar insan. Hem dä bir ölä onnara söleerim, ani siz lääzım olasınız insanı, angısı yazılêr bir büük bukvaylan. Fayda getiräsiniz kendi aylenizä, kendi küüyünüzä, kendi vatanınıza, neredä gitseniz, siz lääzım koruyasınız te o köşeyi, neredä biz küçüktük, büüdük, hem aklımızda tutêrız, neçin deyni yoksa da bizim aklımızda, deyecez, gerki, geçteki zaman, ilerkisi hiç tä olmayacek. Biz lääzım herbir zamanda götürelim ileri, ölä var nicä deerlär rusça ponятиеleri, angısı var ölä bir grajdanin, o var bir insan, angısı beener kendi tarafını, hem dä savaşêr ona destek olmaa zor vakıtlarda, savaşêr onu ilerletmää. В общем, bän uşaklarıma her kerä ölä söleerim, ani lääzım biz dä beenelim kendi köşeciimizi, kendi vatanımızı, kendi küüyümüzü, kendi okulumuzu. Neçin deyni biz korarsaydık bu okulu, var nereyi gelsin onnarın da uşakları, deyecez, geçecek bir parça vakıt, da biz onnarı da burayı karşılayacez. Biz olacez, başkası olacek, üüredicilik diişilecek, ama insannık kalacek. Küçüklüümdän bän lafederim gagauz dilindä. Çok kerä benim aylemä dä sölärdilär, ani lafedin uşaklarınızınnan rusça, ani taa çok bilsinnär dil. Ama benim anam lafetti benimnän gagauzça, sora şkolada bän pek ii üürendim rus dilini dä. İsteerim sölemää, ani analar, bobalar lafetsinnär kendi uşaklarınnan gagauz dilindä, çünkü o onnarın dili, angısına, o dili, neredä onnar büüdülär, o bizim Gagauziya küçücük, ama pek ii, pek gözäl bir ercääz. Biz lääzım onu koruyalım hem dä taa ileri dooru ilerledelim. Bän duudum bu benim ana tarafımda. İlk bir evimä er gidecekçik, neçinki benim burada anam, bobam, benim burada ana erim, neredä bän duudum. İkincilää söleyecäm, ani nereyi dä bän gitmeyim, bir erciktä annadım, ani var gagauz dili, var gagauzlar, var, hepsi mayıl olêr, nesoy gözäl biz lafederiz. Bän dä savaşêrım, hodullanêrım, hem savaşêrım hodullanmaa, nereyi dä gitmeyim, annadacam, beki kiyat yanıma alacam, beki ileri dooru savaşacam, beki bişey dä yazmaa gagauzlar için. Ne kadar çok ilerletmää. Gaydar küüyü anılêr becerikli ustalarlan, kilim dokumasınnan hem kendi festivallerinnän. Ko bu küüdä herzaman olsun annaşmak, usluluk hem küü yıldan sade ilerlesin.